Паян наркоманипе кӗрешекен правительство комиссийӗ пухӑнчӗ. Хӑрушӑ наркӑмӑша сарса укҫа тӑвас шутлисемпе ҫивӗч пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Федераци наркотӗрӗслев комитечӗн аппарачӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе, Атӑлҫи округӗнчи управлени пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Борис Жгучевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре шурӑ вилӗмпе туслашакансен йышӗ федераци Атӑлҫи округӗнчи ытти регионпа танлаштарсан самай сахалрах. Мӗншӗн тесен Чӑваш Енре спортпа туслӑ ҫамрӑксем пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш правительстви те ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет, палӑртрӗ Атӑлҫи округӗнчи наркотиксемпе кӗрешекен комитет управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Борис Гучев. Ҫапах та ҫул ҫитмен ҫамрӑксен наркотикпа пуҫлӑхӗсене минретсе преступлени ҫулӗ ҫине тӑни тӑтӑшах тӗл пулать. Синтетика наркотикӗсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Хакӗпе те йӳнӗрех, вӗсене тупма та ҫӑмӑлрах. Тӗнче уҫлӑхӗнче те ҫак наркӑмӑша анлӑ сараҫҫӗ. Комисси пайташӗсем профилактика ӗҫӗсене вӑйлатмаллине палӑртрӗҫ. Шкул ачисемпе студентсене общество ӗҫӗсене явӑҫтармалла, тӗрлӗ кружок, секципе, спортпа туслаштармалла. Ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтерни те усӑллӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе туслисем валли реабилитаци центрӗсем пур. Кунта вӗсемпе ятарлӑ специалистсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсерен диспансеризаципе медицина тӗрӗслевӗсем ирттерни те наркоманипе чирлекенсене малтанхи вӑхӑтра тупса палӑртма майсем туса парать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасемпе ытларах ҫемьесенче ӗҫлемелле. Ку ӗҫре влаҫ тата хурал органӗсемпе пӗрле ашшӗ-амӑшӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен усси пулатех терӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.